Moi roztomili, posłuchajcie wiersz napisany cieszyńską rzeczą, po naszemu. Wiersz na muzyce. Na cieszyńskiej ziemi dycki tak bywało, że jak było po robocie, to się tańcowało. Bo jak se chłop z babą wiesioło pozwiertali, to się jeden na drugiego ani nie gniewali. Bo tańcowani snoci liczy, roztomańte ni moce. Baj jak kogoś grewma kręci, całe dnie a noce, jak ktoś gwartko doktora z miasta potrzebuje, niech se poskocze, a wirz go, chnet się lepszy poczuje. Hańdowni, jak się komu pozwyrtać kapkę chciało, to się do dziedziny na muzyki chodzowało. Szli tam młodzi chłopcy, pospołu z dziołchami, stare ciotki, ujcowie, gazdowie z gaździnkami. Wszyscy se przy stołach na ławach posiadali, jak piwo zaczęli loć, to muzykancio zagrali, chłopcy się na dziołchy wypierczone dziwają, a one se raczy suknie a budki oglądają. Pod ścianą se siadły stare ciotki z ujcami. Kapkę dali w kątku starzik ze starkami. Bydą eny co trzeci kąsek pomału tańcować, bo przeca trzeba młodych na muzyce wachować. Syncy po piwie już kapkę więcej opowogi mają, tuż dziołchy do tańcowania jeden po drugim pytają. Muzykancio Cieszynioka naroz tak szumnie zagrali, że se stare ciotki z ujcami przy zdwierzach pozwiertali. Starki ze starzikami mieli młodych wachować, ale jak tak grają, to je grzych se nie potańcować. Gaździnka z gazdą każdy kąsek dzisio wywijała, tuż onemu serce wali, a ona się sfuczała. Na muzykę przyszli chłopcy z inkszej dziedziny, ale ich nasi syncy chneda przegonili, bo byli docierni, a dziołchy furt napalowali, mają szczęści, że po gębach jeszcze nie dostali. Chodzienie skoro, to wszyscy sznel polkę zwiertają. Muzykancio to widzą, jeszcze warciejszy grają, już żadnego nic nie boli, ni moce są wyleczone. Doktor nic nie zarobi, nie będzie miał zapłacone.